a ni'n cwcan bara a hefyd pethau patisserie style yn unig o gael nhw. Symudon ni nôl o Gaerdydd i fan hyn, i Sir Benfro, i hen dîm yn gyd y Ciosian, fan hyn yn Fron, le ni nawr. A fan hyn dechreuodd dy gariad i at cwcan, really, achos fan hyn ti'n dod i cwcan da... Welsh cakes a pancos a beth fel. Ni'n Welsh cakes ari, actually. Ydyn. Recipe yn gyd, wrth gwrs. Of course. So ni wedi symud nôl nawr i fan hyn i dechrau'r busnes. A o'n i eisiau dechrau'r busnes, os o'n i eisiau dod nôl ar rhywbeth i fel y gymuned rhwng ffrin, a mae pobl wedi bod mor cefnogol o'n i hefyd. So dethon ni nôl fan hyn i dechrau fe o Gaerdydd. A wedyn nawr ni'n supplio siopau lleol a beth arall. Ni'n mynd ar ei farchnad yn Aberteifi, 2 gwaith yr wythnos, pob dydd Iau a dydd Sadwrn. A ni hefyd yn gallu gwneud catering i partïon bach hefyd. Dim byd rhy fawr, achos obviously ni yn cwcan o fan hyn, so ni ddim yn gallu gwneud partis fawr a beth fel yna, ond ni yn trial ni'n gorau i wneud beth ni'n gallu. Ti'n gweud bach o ti'r cwcan? Beth? Fel beth ti'r chef? So ni'n lot o cacennau penblwydd, 3 dyn ni eddi. Turkish Delight, Salted Caramel a Eden Mess. So ni defnyddio lot o bethau o scratch fel rhain, os ti'n gael nhw'n hyn. So popeth o'r ddechrau yn ymwneud. O siarad i cwcan popeth, da ni'n gwneud y pastry yn hynny. Yr un puff pastry homemade. Ni'n gwneud... Turkish Delight homemade yna. A mae'r bara i gyd ni'n gwneud mewn tubs fel hyn, a ni'n gwneud popeth gyda llaw. Yr un sy'n mynd drwy machine, sy'n blaw hwnna hwnna. A coffi, wrth gwrs. Coffi machine, ond eisiau coffi machine, dar oriau yn gweithio. Ond so yna crust i chi. Mae fe'n fraint i cael ei nwebu am o Gwobr yma. Oherwydd, wrth gwrs, ni yn 2 pobl Gymraeg, siarad Gymraeg, a ni'n teimlo bod defnyddio'r iaith Gymraeg yn bwysig i crust fel yr enw a defnyddio fe ar Facebook a Instagram a pethau fel la. Dwi'n credu bod pobl yn sylweddoli, dwi'n even pobl sy'n dilyn ni o Llundain a lan y Scotland fyd. Dwi'n pobl yn sylweddoli, ni yn pobl Cymraeg a mae'r iaith yn mor bwysig i ni fel cwmni, really. Na'r holl pwynt pan dethon ni nôl o Gaerdydd i fan hyn, achos o'n i eisiau dod nôl ar rhywbeth i'r gymuned fan hyn a defnyddio'r iaith Gymraeg, achos mi iaith ni yw a'r iaith y pobl y gymuned yw hefyd, a mae'n bwysig i ni dyn bos na, achos mae'r rhan fwyaf o'r cwsmeriad ni yn siarad Cymraeg. Ar fod trai ddim, ond mae'n iawn, a fi'n credu bod e'n gwneud gwahaniaeth i ni defnyddio'r iaith Gymraeg i hyrwyddo'r busnes. So ni hefyd wedi cael ein webu am y Rural Business Awards yn y categori wedyn Rural Entrepreneur of the Year. So mae'r Gwobr yma yn gallu mynd at unrhyw busnes dros Brydain i gyd a unrhyw busnes o gwbl. Sy'n rhaid fe fod yn food and drink, fel maen nhw'n gweud, ond so ni'n absolutely over the moon i cael yn webu am hwnna, basically. Mae'n surprising ni, achos oedd canodd wedi applio amdano fe. A cwmniodd mawr fyd. Cwmniodd mawr iawn. So, os chi'n edrych ar y categori online, mae'n gweud y cwmniodd mawr, mae'n just crust Sir Benfro ar y gwylod. So, yn shot. So, byddai'n mynd nawr i'r award ceremony. Ni'n represento Blair Force. Byddwn. Yn Surrey. Yn Surrey, yn y Denby Wine Estate. So, byddai'n gallu gael Dicky Bowl. Bydd, a braf i gael ffroc siwr fod. Ond, so ni'n edrych mlaen i hwnna. So ni'n hapus dros ben i wedi cael ein webu am y Gwobrau Shwmae yma. A ni'n meddwl bod e'n bwysig bod busnesau bach a mawr a lleol yn defnyddio'r iaith Gymraeg. A i ni, mae fe'n hollol bwysig i hyrwyddo'r iaith Gymraeg drwy'r busnes crust.